Payungan Patih Kala Saksi berhasil membawa Sutira. Nyai Sutira si bocah si cantik ini Prabu Kalamurka yang lagi tergila-gila sama si jangan tolak, jangan tolak Sutira. Kalau sampai Sutira jadi sama aku Prabu Kalamurka, mau minta apa aja dituruti Nyai Sutira. Berhasil Pati ngebawa Sutiragen, berarti aku nggak sia-sia mempunyai pati seperti diri sampai udah nyarap belum Gusti. Kalau belum nyarap sama aku juga belum. Pakai ngebuah. Kalau emang anu ada rambutan tinggal dua, disisain sama aku. Udah terima kasih, Gusti, terima kasih. Kata saya ge apa, orang kalau udah demen apa be diomongin, segala rambutan diomongin. Nyai Sutiragen, aduh ampun, tetap saya emang nggak bakal nerima. Saya mah sayangnya sama Kakang Semar, saya mah sama Kakang Semar, saya nggak mau. Kalau sampai emang kagak mau, bakal dibunuh sama aku Sutiragen. Doyan buat nyanyi raja ini. Kalau kata si Boen di belakang sosing sosing. Ih tenang eng, orang-orang mah jam 2 ini mah kata tadi jam 4 belum berhenti. Sedang rayunya Prabu Kalamurka, langsung datang Bambang Sukmanurjaya. Wadah, wong Batamera, lepaskan Sutiragen, selamatkan diri, lepaskan, hancur Batamera. Waduh. Siapa itu? Waduh. Coba ditempok keluar pati. Baik, aku akan menemui. Siapa diri sampean? Aku Bambang Sukmanurjaya yang bakal ngebela keluarga Ki Lurah Semar Padanaya dari Tegal Karangtuban. Serahkan Sutiragen di selamat kagak diserahkan beri makan apa makan. Ini ngomong mas santai aja. Pulang aja. Udah jangan banyak ngomong. Serahin Sutiragen. Wah berarti. Darah si Togog. Pantes. Baik, ninggal raja. Pada PA asal udah pagi. Waduh, kenapa udah dibuka kok? Ora sanggup aku ini lawan Satrio. Lawan nomonyo Bambang Sukma Nurjaya. Waduh, hampir gogol ini. Jadi ya aku mau balik duluan lah. Ya emang selama dari sore mataku udah rada ngantuk. Ya aku balik wis turu kayak aku. Iya kalau ngantuk aku. Parah kok, aku balik duluan lah. Emang rasanya udah rada ngantuk sama mata. Udah sempet. Ya, si Togog. Siapa? Aku Bambang Sukma Nurjaya. Serahkan Suti Raden. Kagak bakalan diserahin. Lawan langkain dulu mayat diri aku. Bangsat kurang aja. Iya. Kagak bakalan di ampuni sama diri aku. Serahkan Suti Raden. Man sama malu ini Maman. Aku Kang Togog udah tekule. Itu maksudnya udah ganti. Aku harus minta bantuan ini, bukan sembarang barangan ini Satria. Aku harus minta tolong sama si Batara Kresna, sama orang Pandawa Amarta mau disuruh dikerahkan bakal nyerang ini si Bambang Sukma Nurjaya. Panjang ini Maeda bakal baik aku akan menemukan Batara kan. Aduh ampun di guru. Adi guru selama ini gak ada di kayangan jangan Adi guru yang lain wakil di kayangan jangan Suralaya. Ternyata Adi guru ada di sini. Adi guru. Tujuan Adi guru kenapa bisa ngeganggu keluarga Kakang Semar dari Tegal Karangtuban? Tadiannya karena Kakang Semar enggak ada di Tegal Karangtumariti, saya hanya menggoda, saya hanya ngejajal. Kakang Semar. Saya juga nggak tahu adanya di mana Kakang Semar. Oh! Ah! Rai, kalau apa-apa cari penyakit, untung ketemu Kakang. Coba kalau Rai minta bantuan ke Pendawa, komo Batara Kresna. Malu apa adanya. Emang bener Batara Kresna, dari nama aja udah ketahuan. Batara orang pintar, keris itu tajam. Nah, jangan membanyol terus, ini gimana Kang? Mundur, mundur, mundur. Nanti Kakang yang ngadepin ini. Aduh ampun Satria Bambang Sukma Nurjaya. Kalau memang punya salah, Batara Guru tolong dimaafkan. Ampun. Sekali lagi minta ampun ini atas nama Batara Guru ini. Haji Narada, mungkin di sini Batara Guru sadar cuma memuji keluarga Kakang Semar. Oh. Siapa ini? Udah. Cukup. Udah cukup. Emang siapa ini? Ih, masih siapa aja. Ini teh Kakang Semar. Aduh. Buka. Begitu disebut Ki Lurah Semar Badranaya langsung nyekelek balik. Untung ada si Narada. Kalau nggak ada Narada sampai subuh belum kenal sama aku. Bohongkan Batara Guru. Duh. Papi ini yang di sini adanya papi. Papi. Mana si Udel, si Gareng, si Cepot? Del, Gareng, Cepot, bangun. Bangun. Bangun ini. Keluar. Ini bapak tersangka abinya neangan ke ditu oh ke dia oh geningan celek aya di dieu. Ayah musuh. Ya elah bapak, kemana aja sih nyusahin anak bapak. Bapak mah pergi juga hanya mencari menambah ilmu bapak. Sengaja emang bapak nggak bilang sama ibu sampean Suti lagi Udel Gareng Cepot, tapi alhamdulillah ya Jang ya, keluarga uang berarti masih sehat, berkah selamat ya. Waktu udah menunjukkan pukul 5:30 ya. Wah minta dihampura bila ada kesalahan dari omongan yang disengaja maupun tidak disengaja ya Jang ya. Kita doain Bapak Saibul Hajat Pak Miing biar diberkah selamat, diberi kesehatan, digampangkan milik rezeki ya Jang ya. Kriaannya biar untung. Ya, cerita ini Bang Bang Sukma Nur Cahya mau uat tutup sampai di sini ya. Asal wetan pulang etan, asal kidul pulang ngidul, asal lor pulang lor. Mau ditutup kembang panitik penebalan sari-sari tutup lawang sigota.